Nos tomamos un descanso hoy y mañana temprano, pero temprano arrancamos, no. Vamos para la Brioso esa. Hay que descansar bien porque hay que caminar bastante. Sergio Martínez, Sergio Daniel Martínez. Me gusta observar las aves y cuanto más veo mejor, más lindo, ¿no? Tenía 7, 8 años, pues no sé qué sentía en ese momento, si era que uno nace con el instinto de matar, el instinto asesino, de depredador, o no sé, encontré una gomilla de esa y me fabricé una ondita con grampitas de alambre, ¿no? Y le tiré. Estaban los dos ahí, las dos palomitas ahí en el alambre, le tiro a uno, le pego y la maté. Y ahí se me terminó el mundo. La maté. Y después digo, ¿por qué? ¿No? Después que hice lo que hice, después me preguntaba, ¿por qué? ¿Por qué hice eso? No, nunca pensé que fuera a pegarle, o sea, no sé qué me impulsó a tirar, ¿tá? Y después me preguntaba por qué. Y hasta el día de hoy. Y me cae, me llega. Se echan los dos para disimular como que tienen el nido ahí. Y si uno no sabe dónde está el nido o no sabe si echan los dos, y parece que tuviera el nido allá. Pero como uno ya sabe que está ahí, pero ellos piensan que uno no sabe que están ahí los huevos. Se echan fuera del nido. Vamos. Se están poniendo más. Se están poniendo más bravos ahora. Ya no interesa casi qué pájaro es, qué clase, ¿no? Es todo lo mismo. Ahora se ve con los mismos ojos todo. O sea, ya no interesa qué pájaro es. Lo miran y es un pájaro, ni pelota. Ahora es así. Entonces yo voy aprendiendo porque a medida que voy viviendo y si no sé pregunto. Y ahí voy aprendiendo el comportamiento, también observo, con observar uno aprende. Solo con observar, no precisa tocar. Ni matar, ni tratar de tenerlo enjaulado o agarrarlo para aprender el comportamiento. El comportamiento se aprende en lo natural, en lo que vos ves. Y ahí analizá, y ya está, es fácil. Esa es una chingola. Chingolita. El pájaro, el ave, el animal,
o la especie que sea, salvaje, va donde quiere ir. Él va, viene, toma agua, come, vive, cría sus hijos. Y está libre. Y nosotros no estamos libres. Por más que diga, sí, libre, no estamos libres. Nosotros estamos encerrados en una cárcel que no vamos a salir nunca. Y cada vez estamos peor. Y hay aves que se juntan para toda la vida hasta que se muere uno, como la palomita, ¿no? Se muere uno y cuando muere uno muere el otro.